Ahile, kipa umin, Pathen in phat pha eipe kit uvin, tuni jong ama houkhom thei jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng ahung lut ho jouse, Jesu Christa min ngailut salam le Pentecost Day salam kahin bol uve. Tuni hin U Lhanglulun Lunkim jong ahung jao thei jeh in kipa umin. Chuteng adang ho hi, ahile ajao jing ngen ihiuvin. Tuni hi Pentecost Day ahi jeh chun Pentecost Day thu themkhat kahin seidoh nomin. Hiche hi eihon tuni khoa hoilai muna kium jongle Christian te dinga Pentecost Day kiti Lhagao Theng Pakai Jesu Christa in vana kona ahin sol lhah nikho chu ahin. Hiche chu ageldohna a thu isei diu ahin. Hiche hi religious ritual dana mang jong um maithei intin, ahijongle eiho hin hiche gaseidoh nadiu hi, hitobang hin history a thusim a ana umin, hichea kona hi Pathen Lhagao Theng ichan uva, hichea kona hi Pathen Lhagao Theng puihoina hung kipatna chu ahin Old Testament a ana pui dan, Pathen in mi ana pui dan toh kibang talouva ahin puina thu khat ahi jeh chun, hiche hi iga geldoh nading uva thu hi isei kit diu. Hichea kona hiche ho Pathen thu a ina kitilkhou nadiu le ima hinkho ina kivet nadiu va isei diu ahi. Bible chang u chu ahile, Solchah bung 2 chang 1 na pat chang 4 na sung hi ahin. Hiche sung hi hin sim inge kating. Hichea pat na chu Pathen thu ahi dia Pentecost Day thu hi nasei diu ahi. Hin sim inge, Solchah bung 2 chang 1 na pat na chang 4 chun, chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat na umkhom ahiuvin. Chuin phulou helouvin vana konin tui, sorry, hui hattah nunggin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsuh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jal in, aluchung cheh uva achungin ahile, amaho Lhagao Theng adim tauvin. Lhagao vin aseidohsah bangun pao chom pao chom in thu asei pan tauvin ahi. Pathen thu isimnau Pathen in bonchan in phatthei boh piu hen lang. Hiche thu hi isim phat nung le igeldoh u chu Lhagao Theng hung kum ni iti jiuvin. Lhagao Theng ahung kum a, Lhagao Theng chun mihem ho chunga hung chendenna ahi ti ahi jeh chun, ihet theina ding uvin ipi jeh a hiche hung um ham ti hi kahin sei ding ahi. Old Testament lai chun Lhagao Theng hi mi chunga hi ana pansa ji a, chutah le Lhagao Theng hi mi khat chu na tohsah ding ati phat le, achunga hi pansa a na atoh a, hiche chu atoh chai phat le adalhah kit thei ahi. Chu permanent a umlou tina ahi. Permanent a umlou jeh a chu, mi khat chun ipi ham chonsetna ham ahilouva le Pathen deilou khat abol kha ahile, hiche Lhagao Theng chu, chun adalhah ji ahi. Chujeh a chu Leng David jong Bathsheba toh achonset jeh a chu Pathen Lhagao Theng in adalhah ding chu khoh asah behseh a, Psalm number 51 na a khu asei in. Keiya konin Lhagao chu ladoh hih beh in tia Pathen koma kisihna, taona la ana sem ahin. Hiche chu Old Testament a umdan ahi. Ahile, hiche New Testament ti taute, houbung khang ahung hi ding phat na chu Pakai Jesu in aseijite koma ana tepna chu, chunga pat a thahat nanei ding u ahi, hiche phat le chun keima thu hettohsahna pan ding u ahi, hiche pa a kona thutep chu nachung uva ahung um tah a chun Jerusalem dalha hi ngah jing uvin ati. Hichu ana ngah jing uva ahile, hiche nikho a hi Lhagao Theng chu hung kibung lha a, hung kipe a, seijui ho jouse, ahilou le Pathen tahsan ho jouse chunga chu hung mu thei tah, mit mu thei tah hung chu a, hiche chu, chua pat na chu Lhagao Theng chun mihem lungsunga hi cheng a, potdoh talouva ta chu indwelling akitin English a chun achen dan ahi tan ahi. Ti chu hiche chu akikhehna chu Old Testament a pat na akikhehna chu ahi. Ahile, hiche Pentecost Day kiti hi mi tamtah in ihet uva chu Pentecost Day hi ipi tina ham iti ahile chun Lhagao Theng hung kum ni ti ahi ihet jeng u ahi. Ahinla ihet ding uva poimo chu Pentecost kiti hi Old Testament laiya Israel te in Juda te hon kut ana nei uvin, hiche kut ana nei ho sagi aumin, kutpi sagi akitin. Hiche ana man ho lah uva chu khat ahin. Hiche hi Pentecost kut kiti ahin. Pentecost kut hi kutpi sagi lah a ali channa ahin. Amasapen chu Kalchuh kut ahin, abana Cholsol lou changlhah kut ahin, abana Gamasa kut ahin, alina chu Pentecost kut ahilouva Hapta kut jong akitin. Chu ipi jeh a Hapta kut kiti ham iti ahile, Gamasa kut aman jou nikho, ajinga pat a chu nikho asim uva, hiche nikho asim u chu ni 50 lhin nikho a chu kut aman u chu Hapta kut kiti ahin. Hiche chu hapta khat, 7 into 7 chu Hapta kut ati nau chu chu ahin. Hapta sagi jouva, ajing nikho chu ni 50 lhin ni ahin. Hiche nikho chu Hapta kut ahilouva le Pentecost kut ti ahi, ana kihe ahin. Hiche nikho, aman nikho chu ahin. Israel te ahilouva le Juda te gam ijat na mana kithe cheh ho chu hiche kut mang dinga hi Jerusalem a ahung ni tah uva hi Lhagao Theng chu hung kum lha. Lhagao Theng chu Pathen in ahin sol a tiu tin. Ahin sol a, seijui ho, mi 11 ho le Jesu Christa thuseina tahsan a ana nungjui ho agom u chun mi 120 alhing tauvin, hiche ho umna chunga chu hui hattah nun gin banga hi hung nunga, mitmu thei tah a hi mei ti chu fire tabanga hi hung um a, chu chu hung kihom khan a, akihom khan na lim chu lei tabang na, i lei u tabanga hi mu thei tah a, chu chu khat chung cheh a hi hung chu ahi. Hiche chu mu thei tah a Pathen Lhagao Theng chung uva hung na photchetna chu ahi ne. Hiche jeh a chu hiche Pentecost Day hi ipi tina ham iti le Lhagao Theng hung kum ni hi imo ti jeng sanga chu Pentecost Day hi kut ana kimang ahin, hiche kut kiman ni a chu Pathen Lhagao Theng chu seijui ho chunga hung chu ahi iti le, hiche chu akihe chensan in ahi. Hiche chu Pentecost kiti umdan ahin. Hiche Pentecost chu Greek pao a kona kisei ahin. 50, ni 50 lhin ni tina ahin. Ahile, eihon hiche ho hi lhagao lam thu a ina bol nau chu vet na hile, Kalchuh kut chu Pakai Jesu Christa athina chun avetsahna ahin. Chutah le, Cholsol lou changlhah kut kiti chu Jesu Christa hinna nei jouse hon thenna hinkho iman ding u vetsahna aum ahin. Chutah le, Gamasa kut ana mang uvin, hiche Gamasa kut chu Pakai Jesu Christa lhan a athodoh nikho chu Gamasa kut kiman ni toh kitoh ahin. Hiche chu Pakai Jesu chu, he is the first fruit of all saints na. Mitheng ho jouse dinga gamasa ahi nen. Pakai Jesu Christa athodoh ni chu Gamasa kut ana kiman ni toh kitoh. Hiche Gamasa kut kiman ni a pat a, asim uva ni 50 lhin ni a Pentecost kut aman tabang uva chu, eihon jong Jesu Christa lhan a kona athodoh ni, Easter Sunday itiuvin, Easter Sunday ni jou a pat a, ni 50, isim a hile ni 50 lhin ni chu Pentecost Day toh kitoh chet kit na kibol ahin. Hiche ho chu a resemblance ahilou ahile, aumdan, ahikhom dan chu avetsah ahin. Hijeh chun ni 50 jou Pakai Jesu Christa lhan a kona athodoh jou ni 50 ni a hi tiu te. Hiche Lhagao Theng hi hung kisol lha ahi. Hijeh chun Pentecost kiti, 50 days ahilou ahile, ni 50 jou tina a kut khat kimang chu ahi e ti seidoh nom uvin ahi. Ahile hiche nikho a kut aman ni uva, hichu Juda te jong hin kut sagi ho lah a hi kut thum hi, pasal khat chu hiche kut na chu kagilu lah teitei dinga thupeh um ahilou ahile compulsory tiu tin alou thei lou a um ahin. Hiche jeh a chu hiche kut jong hi khat ahin. Gam 15 sanga tam iti dem, gam 15 langa ana kithe cheh ho, Juda te ho chu kut mang ding Jerusalem a hung uvin. Hiche kut aman nikho tah u chun seijui ho umna chun Lhagao Theng hung kibuh lha tan ahile, hiche Lhagao Theng hung kibuh lha chu hui hattah nun gin banga hung a, mi ho jah thei dinga hung um a, Chutah le, hiche Lhagao Theng achan phat uva chu, seijui ho jong chun pao chom, pao chom a thu asei u chu. Mi tamtah in amaho umna mun chu ahin bel uva, seijui ho thusei chu ahung ngai u ahin. Hichea ihet diu va poimo khat chu mi tamtah in Pathen thusei tamtah jong asei nalai maithei ahin. Hiche nikho a seijui te hon pao chom a thu asei uve kiti pen hi, mi tamtah in amaho pao Galilee pao a asei u chu Pathen thilbol theina chu, aja ho chu amaho gam pao cheh a kija u ahi kiti. Hiche chu dihlou ahin. Pao chom tho theina kipe jeh a chu, ahung kikhom ho, ahung kondoh nau gam pao ho a chu thu asei u ahin. Chuchu Lhagao Theng thilpeh tina ahin. Amasa phat jong chun kana seitan, gift of tongue umdan chu kana seitan, tunin chu ve asei tapong kating ahinla, igeldoh kit na diuva kahin seidoh thu bou ahin. Seijui te hon Pentecost Day ni a chu ahung kikhom ho pao a thu asei u ahi bouve. Amaho pao a kisei a, angai hon amaho pao a kingai, akija u kiti chu tilou ahi ti hi iseidoh nom u ahi. Ahile hiche nikho chun Lhagao Theng ahung chun, amaho aumdan tah chu Lhagao Theng chun Pakai Jesu Christa lei a len laija athusei ho chu ahin thah geldoh sah kit na, hiche a pat na chu aban ban a ahin pui ahin. Seijui ho hin adihtah sei dinga chu houbung um ding hi ahet lou u ahi. Pakai Jesu in Matthew bung 16 na ka houbung katundoh ding ahi ti vanga chu ipi kisei hi ahet lou u ahi. Ahinla Lhagao Theng achunga hung chuh phat na Pakai Jesu in asei banga chu, hiche Lhagao chu nachan phat na, hiche thu kasei nahin geldoh sah kit diu ahi. Chuchu nahin pui dih diu ahi ti banga chu. Lhagao Theng achan phat uva chu Pakai Jesu Christa in leiset a len laiya anathusei ho chu aban ban cha ahin thah geldoh uva. Hiche chun Lhagao Theng chun ahin pui chun, Jesu Christa in ka houbung katundoh ding ahi ti pen pa ahung guilhunna chun ahin. Hiche a chu hiche houbung thu hung kipan ahin. Ijat ham khat chu view tamtah um jongle, Solchah bung 2na Pentecost Day nikho hi houbung kipatna ahi tia hi alhangpi a jong kihe ahin e. Ahile hiche houbung ahung kipatna dinga chun, houbung ahin puihoi dinga ana ngaichat chu Lhagao Theng ahi jeh chun Lhagao Theng hung kipe a, hiche Lhagao Theng hi atahsan ho jouse lungsunga cheng ahi. Hijeh chun, tuni khoa Pentecost Day mang ho, houbunga um ho chun hiche Lhagao Theng hi inei u ahi. Nanei ahin, kanei ahi le. Ahile hiche chu Pentecost Day iman jeh a chu kimoh nei ahipon. Pathen Jesu Christa natahsan a kona nanei ahin, inei ahin, ahi chu mi pengthah tina ahi. Mi pengthah ho chu Pathen Lhagao Theng inei u ahi ti hi iheimil lou diuvin kahin seidoh nom e. Ahile hiche Pentecost Day iman jing keiya, Lhagao Theng hung kum ni ahi tia, ahi a, hiche Pathen Lhagao Theng inei lou kha, nanei lou kha ahile chun, pengthah lou nahi ti hi nageldoh jing dingin katem nom in. Ajeh chu, mi pengthah ho hi, hiche Pathen Lhagao Theng hi kinei ahi. Rom bung 8 chang 14na chu isim a ahile, Pathen Lhagao Theng in ipuihoi jeh chun Pathen Lhagao Theng akinei ti akimu e. Solchah Paul in Corinth khat bung 3na langa ana sei chu, nasung uva Pathen Lhagao Theng achen chu nahet lou u ham ati. Chu houbung ho aseina ahi. Chutah le bung 6na chun ivet kit na ahile, Corinth khat bung 6na chang 19na chun, eiho itahsa jong hi Pathen in theng ahi atin. Chuchu ipi aseina ham itile, Pathen Lhagao Theng achen jeh a chu Pathen in kihi ahi na. Hitia chu mi pengthah ho, houbunga um ho hin, Pathen Lhagao Theng kinei ahin. Pathen Lhagao Theng neilou vang chu Pathen cha ahipon, hinna nei ahipoi ti hi ihet ding. Hijeh a chu eihon igeldoh ding u chu, Pathen Lhagao Theng chu kanei mong hinam ti ihet, ikikhol ding. Hiche chu inei ahile, mi pengthah Pathen chenna in kihi ahi ti ahi. Abana chu vet kit na le hiche Pathen Lhagao Theng nei ho chu Pathen cha ahin, chutah le houbung hung kipat ding ahi tah le houbung sunga mi khat ahitai ti hi geldoh diu poimo in. Mi ijat ham khat chun, Pakai Jesu Christa in eilhatdoh ahitan, ama Lhagao Theng kanei ahin, hijeh chun kaumna mun jouse hi Pathen umna ahitan, hoilai mun jongle Pathen kakihou thei ahi tia gel a, houbung kiloikhomna jao nomlou tamtah aumin ahi. Henge langkhat na chun, iumna mun jousea chu Pathen kihou thei ahi, ahinla igeldoh ding chu, houbung kiti hi Pathen Lhagao Theng in eiumpi uva, kona houbung hung kineidoh a, houbung hung umdoh kiti hi, Hiche Pathen Lhagao Theng aumpi mi ho kiloikhomna chu houbung ahi. Ahile hiche houbung kiloikhomna chu jaote ding ahi, poimo ahi, chu fellowship ahi. Ka umna muna Pathen ka kihou thei nai tia, houbung kikhopna la jao nom lou kiti jong chu dih thei lou ahi. I chon ding dol a kichon lou ahi. Na pengthah lou hi vang kiti pon tin, ahinla, i chon ding dol a kichon lou ahi na. Hijeh chun, Bible mama i vetna hile, Solchah bung 2 chang 42 na chun i vetna hile, apengthah a, Jesu Christa Lhagao Theng changa um ho jouse chu hung kisukhom u ahi. Hung kisukhom uva, ipi abol u ham iti ahile, kiloikhomna anei uva, chutah le, khat le khat kitilkhoutona anei uva, khat le khat kitaopi uva, changlhah semkeh in jong ati chu na. Hitia kipah tah a thusang ho chu ahung umkhom uvin, khat le khat kitilkhouna anei uvin, taokhomna anei uvin, changlhah semkeh in jong, taovin jong, apang jom jing tauve kiti chu fellowship ahi, hiche chu houbung ho kiloikhomna ahi. Hiche tilouva chu khat le khat kiti hi tamtah um nalai jin, hiche ho chu i bol theina chu houbung a i ga kilulah a, houbung kaikhomna i ga um hi ahi. Houbung mi khat kihi a, Pathen Lhagao Theng nei khat kihi chu, i chang bouseh a um a, John Baptist dan deuva gamthip noiya um lele ding jong ahipon, John Baptist jong ahipon. Pathen mite toh kiloikhomna hi poimo ahi, hiche chu kikhop khomna hi khohsah cheh ngai ahi. Houbung mi dihtah ahilou va ahile, houbung mi chon a chon ahilou le, Pathen Lhagao Theng neija, Pathen Lhagao Theng puihoina um hina khat chu, houbung i chankhompi ho lhatna a lhat hi ahi. Hijeh chun hiche i lhat khomnau chu atamjo ahi, kikhop khomna ahi. Tulai hin mun khat a kisukhom thei tapon. Hiche jong chu kiboi lheh hen lang, kihahsa lheh jong le kikhop khomnau chu kei jong ka poimo e tia, che tei ding, jao tei ding got ding. Tua jong mun khat a kikhop khom thei lou phat uva, hiche online le meeting i nei u hi, hiche jong hi jao teitei ngai na, sopite ho i gel ding u chu. Ka imu khom hi, ka kithou jou hi, ti excuse ho chu i bol lou diu ahi. Abang khat in, hiche chu ka bol e, von ka som e. Chu chu, iti sei ding ham, very silly matters ahi na. Sei jong seidoh ngai lou ahi. Kikhop ding phat chu la, i he ngal uvin, kikhop ding phat tah chu thil bol ngai ham na. Hiche chu i sei uva ahile, i kikhop nom lou diu ahi. Excuse i pe vanga chu, apeh chun kisei hih jongle lungthim a chu, o, na kikhop nom lou jeh a na bol hi chu la ti chu i lunga um ahi. Itiham khat na lou thei louva, eimani control jou lou thil ho chu hi vang le chun akihe pon. Chujeh a chu, tuni kikhop ding na het na, na kitho jou na het le, jan lha chu na kima imut le kichai jing ahi na. Na kima imut thei talou ahi jongle, kikhop ni hin ta, na kitho le kichai jing ahi. Chu chu mi seisah sah jong ngai pon. Kei jong ka hin, jan lha chu matah imut na ka kigel le, ka imu thei deh pon. Geitah a ka imut le, ka kitho thotho ahi na. Chuche chu khohsah ahile, kibol jing ahi ti ahi jeh chun. Houbung mi khat ihi na toh kilhon a chu, houbung kiloikhomna hi neglect lou ding. Chuna neglect na ahile Thomas banga chu, Thomas jong solchah te ho kikhopna aum lou jeh a Pakai Jesu hung kila amu lou ahi. Pathen in phatthei bohna hi houbung sunga i kiloikhomna mun u ahi na, i ki fellowship na mun u ahi. Chuche chu Pathen in phatthei i hin bohna diu mun chu i kiloikhomna mun jeh a chuche chu na jao lou va ahile, Pathen phatthei boh hung i jao kha na chan lou ding ta, chu dih tah sei ding a chu na. Chuche phat le chun koi na ngoh ding ham, nangma ma na kingoh ding ta. Phattheina kichang, hung kihom chu keini pe hih ve na ti jongle, akihomna mun a na hung lou jeh chu la min na ti phit le, nom na mo na sah ding ahi va ahi dih le hi na. Chujeh a chu kiloikhomna mun u hi kiboi lheh jongle gelkhoh te a jao teitei ngai. Physically a kisukhomna ding hi jongle sum jong kihol a, bhara kihol a che jing ngai. Sum neilou excuse mo bol bol lou ding. Ahi chu, na ti tah ahile Pathen in na pe ding na. Hiche Pathen in na pe theina tahsanna pa chu na neilou va ahile, na tahsanna chu na ki build up ngai. Pathen in lampi ago na. Abraham le achapa jong chu vele chun tahsanna ajot jing u ahi Moriah lhang chu na. Pathen in ahin pe jing ahi. Chutobang chu tamtah um. Chuche hi tahsanna jong hi ki build up ngai ahi. Pathen thu ahi ding phat le in eigo jong iphal nom pouvin mi jat lam khat in. Sorry. Tahsan, Pathen thu ahi phat le in eigo jong hi i-it uvin. Thil tu ding ti jongle ito nom ji pouvin. Hiche dong khom u tin, fellowship bol u te ti ding jong kiphat lam um leuvin i um ji uvin na. Hiche ho chu ibol talou diu ahi. Houbung min in hiche bol u hitin, hilai chun kisukhom u hitin, hilai chun seminar bol u hitin, ikiti jongle thanom tah a ipan diu. Tuni hilai chu kikhopna inei diu, hilai chun cheu te ti jongle ikigol mai che diu na. Hiche chu hilou va ahile, phattheina namo mu lou ding ahi sopite ho. Pathen thu a kimanchahna ho a sum neilouna kisah a, gentheina kisah le nagenthei thei jeng ding. Pathen a kona blessing hung ding vang chun nanga dinga chu kikhah mai thei. Khoutah in kisei le ingai hah mai thei, nahin la atahbeh ahi. Nang Pathen a dinga bon kipe nom lou chu ja Pathen in ipi nahin pe ding ham na. Tua napeh cheng jong phaseh nahi tan. Damtheina napeh, natoh theina napeh jong phaseh ding tan. Hiche ho namanchah nom lou le aban chu, Pathen chun ei ite ding banga chu itepeh ding ahi jongle, naga gel a ahile, naki-oi hinam na. Nangin bon nabol, Pathen phattheiboh nachanna kona Pathen a dinga imacha pedoh nom louva, naphat jong mang nom lou, nanei nagou jong pe nom louva, ipi chu Pathen a kona phattheina hung ding chu nanga be nalai ham ti ding dan ahi. Sam lang chu ivet na ahile, mi khat chun apeh ding dol apeh louva, achon ding dol achon louva ahi ahile, ataona man jing jong chu abomination ahi ti na. Even his prayers are not acceptable. Hijeh a chu, hiche hi tunia kasei themkhat akhou jeh in, akhou le khou tan tin, adih hi sei u ahi jeh chun na. Khou tah thu hi kasei kha be lou ahi. Tua tuni kasei na ani vei na ahi. Kum ijat ham khat houbung ibol tah vang uva hi. Hijeh chun ahung kai sese Pathen nagel u hitin. Pathen in phattheina bohna ho nageldoh a, hiche a chu ama dinga jong naphat, nanei, na talent, na gift napeh nom louva ahile, aban blessing hung ding chu gelda jeng in na. Nachan louva hijongle koima oimo hih in, nangma le nangma kimol nahi, ti ahi. Nakhat na blessing channa ding bouseh a Pathen hou ding kati ahipon. Kasei nom chu, inei lel sasa, ihina puma Pathen, ibutna Pathen koma ikipeh le Pathen in ilampi ahet na ahi ti hi kaseidoh nom jeh a chu kasei ahi. Ajou khat le, Pathen ihou uva ahile, nei le gou tamtah kinei jeng jeng ding ham tia nagel kha le, hichu preaching kabol le, hichu prosperity gospel ahin, ken chu kasei pon. Kinei le kinei hile, Pathen in phatthei eiboh kit ding le, eiboh kit ding hita hile, Pathen a kipeh ding ti chu ken kasei ahi na. Soma khat jong chu Pathen in phatthei naboh jeh a nanei ahi, napeh ding ahi. Nahin peh kit ding, nahin boh kit ding, hinlang nahin boh kit lou ding hijongle, napeh lou nakipeh ding ahi ti chu kei preaching ahi. Mi bang khat chu nahaosat nom le soma khat pe natin, chujong chu kasei pon. Haosat nom jeh a soma khat peh ding ahipon. Pathen in eipeh sa ahi jeh a, ipeh ding dol ahin. Hiche chu eipeh kit ding, hihenlang hile peh thotho ding ti, ken preaching kabol ahi bou na. Kaloipa khat in jong, haosatna thuguh khat kahetai ti ipi ham kati le, soma khat patan, soma khat peh jeh a haosat ding gong hih in kati. Soma khat peh jeh in koima haosa hih e, ama bou. Soma khat peh lou jeh in vang min Pathen a kon jepna changin. Pathen in phatthei naboh jeh a peh ding nanei ahin. Chuchu napeh dol nakipeh, phatthei naboh kit ding henlang hijongle napeh ding dol ahi. Apelou ho chu Pathen chom ahin, Pathen in achom ahi jeh a, Pathen achom jeh a chu Pathen in phatthei aboh lou ding thu bou ahin. Haosat ding gelna soma khat peh ding hipoi kati nalai na. Ale, hiche kasei chun gel leu chun, ijat ham khat chun, ale, khutia le soma khat peh a haosat lou ding le, peh ngai hih in nati mai thei u ahi. Pathen in phatthei naboh chu gel masa le chun, napeh thei ding aum jeh a chu, Pathen in phatthei naboh ahitan. Hiche chu aman eiphatthei boh in, ken kabol ding dol kibol nge natin, abana Pathen blessing namu be nom ahile na, ti ahi bou in. Namu tah kit lou jongle chun ama thu ahitan, chuchu Pathen in ama thu a koi ahitai tina dinga, chuchu kasei. Chuche tua kahin sei hi, Pathen Lhagao Theng nanei jeh a, houbung mi khat nahile, nabol ding dol ho chu kahin sei. Ibol ding dol ho chu kahin sei. Amasapen a chu pengthahna ahin, Lhagao Theng neina. Abana chu Pathen mite toh kiloikhom, Pathen thu a ikimanchahna hoa jong participate bol kasei ahin na. Hiche kasei jeh a chu thilpeh thu ho jong kahin seidoh thu ahin. Akidoi pen chu hile, Pathen a, mi pengthah khat nahile, Pathen thu a kiloikhomna, houbung mi nachan khompi nakiloikhomna hi, tahsa hile, lhagao hile, nei le gou hile, ipi hile, participate bol dinga jong expect ihiuve ti kasei nom jeh a chu jong chu kahin sei ahi. Ajeh chu hiche houbung hung kipatna hin, houbung kipatna chu ahi jeh chu na chu houbung toh che ding dola chu che lou va ahile, ichan in kache sang tai kiti jongle leng ahi na. Hijeh chun adih chan a hung kiphutoh ahile, kiche, kiche, kiche jeng in, huipi nung hen lang, gopi nung jongle, ihem khat na ve tai vang a kilhu lou ahi na, kiche che jeng in. Hiche chu Pathen thu dih chu. Tun jong gave leu chun, nahon nakigel uva chu, eiho sanga houbung hithei jo, len jo, hat jo, ipi ham khat bol thei jo na, namu tamtah um ding. Ve leu chun, ana kiphu dan, ache dan, adih louva, ana kibil ho chu, pullha, pullha lha jeng ahi na, phachom lou ahi chu kiti ho. Hijeh chun, pengthahna jong dihtah a inei jeh a, houbung a ikikaikhomna jong phatah a dihtah a ikiphu ahile na. Hui kinung na ve ta, hui kinung lou um thei lou. Hiche chu lhepna le hahsatna kati ne. Kitohna, kitoh itoh diu. Ahijongle chun, kiche, kiche, kiche jeng na. Hijeh chun Pakai Jesu in Sermon on the Mount a asei chu, hiche kathusei ho ngai jeh chu, songpi chunga in sa tabang ahi. Hui hung nungin, go ajon, anu uvin ahivangin, adinna mun chu songpi hijeh in alhu poi ati. Na, hitabang chu hina ding ahi. Tunia in sei ho hi. Hijeh chun tunia Pathen thu hi ahi tia ngaija bol ho chu tua Pakai Jesu in asei. Songpi chunga in sa tabang hi ding ahi tiu ihi diu ahi. Tulai hin corona pandemic aum jeh in, nasatah in lungjin lungkham aum in. Kei jong kalung akham jin, nangho nalungkham jin diu katahsan ahi jongle, Pathen a chu nakiphudoh na, Pathen a chun hinna um e ti chu phatah a itahsan doh uva ahile, lungkham hih uvin na. Pathen in mihem mu calculation a, akichai tabang dan a imu, igel doh uva, Pathen in thil ahin phodoh ding khu, hiche khu Pathen in na atoh dan ahi. Eimaho human understanding le human hatna a kibol ho hi akichai ta le bou Pathen in ahatna in musah nalai in. Hichan geiya chu Pathen tahsan le ding hi kitem uve. Ti hi houbung mite ho kitilkhou nau hin. Tuni Pentecost Day hita kilhona, Pentecost Day Lhagao Theng hung kum chun, kichat sitna lhagao ipeh lou hin, hansanna lhagao, chule Pathen hetna lhagao, Pathen a kipehna lhagao, Pathen a kona vangbohna lhagao ahi jeh chu, hijeh hin isei. Anei ho chun chu ho jouse chu, itoh kha thei ahi jeh chu kahin seidoh ahin. Pathen thu isei nau, Pathen in abonchan in phatthei eiboh peh uvin tin, hichan chu tante le kipah e.